hey guys kulate ngoku nyaka uphelile uba uyazazi bune plans kulonyaka qala namhlanje suzulisa cela nje noba ngumnqongo buyayazi ba ukishambulo leemileyo kulonyaka makalala ecambi kwakho namhlanje buyazazi ba ukwenye intsula inemileage apho eme ufaka iringi qala usave namhlanje asifuni uphinda sibone umuntu umakoti thina ovuca vuca apha bayazazi uyolusa foni ngo2025 ngoso uqala usave namhlanje ukwenzela ubungaqumba apha manje ukwekwa amasiko nezithethe xa ubona abanye abantwana besenza i-after party zemigidi ye-firstborn zabo ekonka ubufuna ubaqhafuqhafu apha kulonyaka fonini ukufana nabanye abantwana uye kubambi in person uphinde ubembi online followisha nako usibongile mhlawumbe ungatshintsha ubomi bakho. I don't mind looking class Tim Namandas cause ndiyayazi when I look good denza sure. But ke asikho lapho namhlanje man guys uba fondini unechomi ezitoxic ekufuneka uzidistancele kuzo for uba into zakho zodubula kakuhle izimenxe ezifana nje no-Uncle Top zabo lala undiblokile namhlanje because mntazoyeka uba toxic shem ijana ijiki mos utshintsha nje idate kwikhalenda. But ke asikho lapho namhlanje man guys andifuna ungatsho shem happy birthday kuninonke man for lo nyaka uqala namhlanje ngokulandelelana kwenu ijani ngathi izaba busy kweza nsuku ngoba ndifuna uzibona senikwekwa kweza WhatsApp status thanks to those who took the time blah blah fucking blah.